Ndifuriza ijoro ryiza mwebwe mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu, abakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu. Uno mugoroba harakomeje kuvugwa amakuru menshi cyane aremereye, cane cane agaruka ku mushikiranganje wa mbere General Gervais Ndirakobuca. Hari amakuru rero akomeje kugenda ari kuvugwa aho yemeza neza yuko uyu mugabo ashobora gusanga General Guillaume Bunyoni we yasubiriye nyine ku burongozi canga se ku bushikiranganje bwa mbere ngaha muri kino gihugu. Nyuma yuko rero mu misi iheze muri nondwi haravuzwe ibigendanye no kumusezerera nyine ikiringo kibe kidarangiye nyine mu bigendanye n'igipolisi, akaba atakibarizwa mu gipolisi c'u Burundi nk'uko vyuma bigaragara. Ibi byose kandi biriko birahurirana no kutumvikana ndetse no kutihanganirana mu bya politike no kutabona ibintu kumwe rero nyine, cane cane nga muri CNDD-FDD nk'uko amakuru yoma aradushikira. Amakuru yihuta cyane akomeje kugenda atugeraho cyangwa se akomeje kugenda aradushikira muri uno mugoroba aragaragaza ko abegereye General Gervais Ndirakobuca bashimangira ndetse bakanagaragaza ko bakomeje guterwa impungenge n'uburyo rero umutekano wiwe ushobora kuba wotosekara canga ushobora kuba wohura n'ibibazo bimwe na bimwe biremereye cane. Amakuru yihuta yama aratugeraho cyange akomeza kugenda aradushikira akaba agaragaza ingene, akaba anerekana uburyo ibintu bishobora kuba byoza guhinduka ngaha muri kino gihugu c'u Burundi isaha n'isaha mu gihe himirijwe amatora ndetse no mu gihe aya matora yaho ashobora kuba nyine yomera nabi cane. Turagaruka kandi ku makuru yandi yakomeje kugenda ariko aravugwa muri uyu mugoroba. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye arakomeje kwikoma bamwe bamwe rero cyane cyane mu ndongozi nkuru z'igihugu c'u Burundi, aho yama arazibasira avuga yuko ziriko ziramutobera igihugu, akavuga yuko arizo zama ziratuma ibintu bitifata neza mu gihugu. Abasirikare b'Abarundi kandi bongeye kugwa mu ngwano iremereye cane, ingwano bakomeje kugenda nyine barahanganamo n'umuhari M23, aho ibitero biremereye cane bikomeje kugenda biribonekeza nga muri Kivu y'Amajyepfo. Ibi biri mu bintu byaje gutuma rero nyine nga mu Burundi umwe mu barongozi bakomeye cyane b'igisirikare c'u Burundi canga se mu rwego rwo kwivuna abanzi, akaba umugaba mukuru w'igisoda c'u Burundi General Prime Niyongabo aza gutanga ubutumwa, akaba ari ubutumwa rero nyine akomeje kugenda agaragaza bugendanye n'ibishobora kuba byokurikira mu gihe ingwano yakomeje kugenda irasatira umupaka canga se imbibe ziriko zirahuza u Burundi ndetse na Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo. Hari imbonerakure zikomeje kugenda zirakora amabi cane cane muri bino bihe byo kwiyamamaza, ariko kandi ntizihanywe. Ibi byose ni bimwe mu bikomeje kugenda biratera impungenge ndetse n'amakenga, bikaba bimenyeshwa ndetse binagaragaza neza yuko igihe icyo ari cyo cyose ndetse kugeza uno mwanya igihe icyo ari cyo cyose byakomeza kugenda biramera gutya, bikaba bishobora kuzotuma amatora nyine yohagarara nk'uko byoma bigaragara, canga se amatora agakomeza kugenda agaragara ndetse hibonekezamo utunenge twinshi. Ndabahaye ikaze mwebwe mwese kubakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu, mukomeze kudukurikira ndetse mukomeze no kutwumviriza. Niwe rwa mbere senga ndagusaba option kanditse s'abonner kugira ucuraronka amakuru n'ibiganiro byacu, ibintu birushaho kuba byogenda neza. Hari amakuru ariko aravuga yuko umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca aherutse guhagarikwa mu bigendanye n'amabanga y'igipolisi, ariko kandi kugeza ubu akaba akiri umushikiranganje wa mbere nyine cyange minisitiri w'intebe. Amakuru akomeje kugenda aratugeraho muri uno mwanya aravuga yuko ashobora kuba yohura n'ibibazo biremereye cane mu gihe ngo yaba ari umwe mu bapanze umugambi wo kugerageza gutembagaza ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye. Uyu nguyu Evariste Ndayishimiye yaramuvuze ko inshuro nyinshi mu mbwirwaruhame ziwe cange mu madisikuru yiwe, ariko kandi yarakomeje kugenda araca amarenga ntiyavuga izina. Uyu Gervais Ndirakobuca kandi yarakomeje kugenda asa n'ugirana amatati atari meza nyine n'umukuru w'igihugu, cane cane ku kutabona ibintu kimwe, harimo nk'ibibazo byugarije igihugu c'u Burundi birimo nk'ibura ry'ibitoro ndetse n'ibindi. Izi ngorane ndetse no kutumvikana byaratanguye ubwo rero hari imwe mu masosiyete ya hano mu gihugu ca Tanzania nyine yari isanzwe irazana ibitoro ngaha mu Burundi, ariko ikaza kugirana ibibazo nyine ngaha nk'uko byoma bigaragara, ndetse Evariste Ndayishimiye akaza kuba yoyihagarika agashiramo indi sosiyete yiwe nyine y'umutambukanyi wiwe, Angelina Ndayishimiye. Ibi ngibi biri mu byatumye rero nyine atongera kumvikana neza n'abanyetanzania ku mvo z'uko rero iyo sosiyete yarayihagaritse. Murazi inkuru zaravuzwe zigendanye n'ibitoro byarahagaritswe by'abarundi byari muri Tanzania nyine byagirizwa nyine kutariha amakori nk'uko byuma biboneka. Gervais Ndirakobuca rero yoba yarashatse kugarukana ya kompanyi canga se ya sosiyete yarazanaga ibitoro mbere yuko nyine Evariste Ndayishimiye ashyiraho umutambukanyi wiwe, dore ko yari isanzwe inafiswemo nyine imigabane n'umuryango Umusi Nkurunziza yamara atwara Uburundi. Evariste Ndayishimiye ibi ntiyabyumvirije neza nyine, yarasabye yuko Gervais Ndirakobuca yotuza nyine. Mu minsi mikeya iheze ubwo yari ari mu ishengero rya Isidore Mbayahaga, uyu nguyu yarumvikanye agaragaza ndetse anerekana neza yuko uko bikomeje kugenda biramera ngo Imana yaraherutse kumugwanirira, aho yavuze yuko ubu ngubu mu Burundi haba hari ingwano, ariko aca amenyesha yuko Imana yaramukingiye. Yaranavuze yuko hari abantu bamwe na bamwe bashaka kumutembagaza ku butegetsi nyine, ariko ntiyatumura neza baribo, ariko benshi bariyumviraga yuko ari Gervais Ndirakobuca. Abegereye umuryango wa Gervais Ndirakobuca baramenyesha ko bafise amakenga, nubwo nyine ari ibintu bitariko biravugwa cane nga mu Burundi, ariko ngo uburyo ibintu bitanguye kugenda biramera ngo birakomeje kugenda birashya bishyira nyine ibyashikiye Generali Guillaume Bunyoni, nawe yahoze ari umushikiranganje wa mbere ndetse yararongoye n'igipolisi c'u Burundi. Amakuru atugera aravuga yuko uyu Gervais Ndirakobuca ari umwe mu banywanyi bakomeje kugenda barafisanye umubano mwiza na nyiriteka Reverend Ndikuri yarongoye umugambwe uri ku butegetsi ngaha mu Burundi. Ibikomeje kugenda biratera amakenga Evariste Ndayishimiye ko isa n'isa cangwa umwanya wari wo wose ashobora kuba yotembagazwa ku butegetsi. Ibi ngibi akaba ari bimwe rero mu bintu bikomeje kugenda biratera impungenge uyu muryango. Ni mu gihe kugeza uno mwanya nyine hari n'abandi bama baratanga impamvu zigiye zitandukanye, bakavuga yuko hoba hariho gahunda yo kugira ngo azitoze mu bashinga amateka cange azitoze mu kibanza cy'umukuru w'igihugu mu matora azoba muri 2027, ndetse akaba anashaka yuko nyine ashobora kuba habamo n'izindi mpinduka cange nko kurongora umugambwe CNDD-FDD. Icakure ibi byose nyine ni iby'abantu bariko baravuga cange abanyepolitike bamwe baba bariko baragaragaza, ariko uno mwanya akaba atari ibintu bitari byemezwa neza, akaba nyine no mu byashyizwe ahabona nta kintu na kimwe kigeze kigaragaza cange ngo cyerekane bimwe nyine mu byo Evariste Ndayishimiye yoba yaragendeye ko canga se yoba yarashingiye ko nyine arashaka kubogoza mu mabanga uyu mutegetsi nk'uko byoma bigaragara. Ubusanzwe Gervais Ndirakobuca arasanzwe ari umutegetsi akomakomeye cyane nga mu Burundi, aho nyine akigera muri ubu burongozi yari umwe mu bantu bavuga bikumvikana, yari umwe mu bantu bafise ijambo remere cyane, ariko ko iminsi yagiye irahita ibintu byarakomeje kugenda birazamba, biratuma ibintu bikomeza kugenda nyine bitamera neza nk'uko byoma bigaragara. Gushika uno mwanya arasa n'umuntu atakiboneka cyane nk'uko byoma bigaragara, bitandukanye nuko byari bimaze iminsi bimeze canga uko byamugendekeye mu minsi ya mbere. Ibi rero biratuma benshi bavuga yuko Evariste Ndayishimiye ashobora kuzota muri yombi cange mu mvuto uyu General Gervais Ndirakobuca. Mu Burundi kandi inyigisho n'imyimenyerezo ku rwego rwo kwivuna abanzi mu Burundi ni inkingi yo gutsimbataza ubushobozi bw'ubwo rwego mu bikorwa rero byago bya misi yose, ndetse no kugira intwanzagabo zose abanyamwuga babushitse. Ibi ni bimwe mu biherutse gushikirizwa n'urongoye urwego rwa gisirikare mu Burundi General Prime Niyongabo rero nyine mu gutanguza ikesi amahiganwa azomara imisi ikabakaba kuri 5 ku ntwaramiheto z'igihugu nk'uko byoma bigaragara ibyarabereye nyine ku mugwa mukuru wa politike i Gitega. General Prime Niyongabo yaragize ati inyigisho n'imyimenyerezo mu rwego rwo kwivuna abansi mu Burundi ni inkingi yo gutsimbataza ubushobozi bw'urwego mu bikorwa byago bya misi yose. Yarongera ati inyigisho n'imyimenyerezo ni ntasubirizwa mu gisirikare, twifuza ko aya mahiganwa yoba nyine akaryo keza Kubitabye ko gutsimbataza umutima w'ubutwari n'ubukerebutsi, kwihangana ndetse no kwitanga mu bihe bigoye, ndetse no gufatana mu nda mu kumva ko rero nyine musangiye gupfa no gukira nk'abagize koko rero urwego rumwe, bakikomezamwo nyine mu rugero rukwiye umutima wo gukunda igihugu catwibarutse. Yabandanyije agira ati mutegerezwa kwitangira nyine mu bikorwa byo kwikingira ndetse no kwiteza imbere, aho niho rero nyine abenegihugu bazoguma babizera kandi bafatanye nyine mu mugongo kubera urwego rw'abasirikare bigahimbara nyine ndetse n'abarurongoye. Nkuko vyuma bigaragara, amakuru akomeza kugenda aratugeraho ngaha mu Burundi rwose, cane cane dukora ku masoko yacu araturuka mu gisirikare c'u Burundi, aremeza ndetse akanagaragaza ko ngaha muri kino gihugu cacu c'u Burundi harakomeje ibikorwa bigendanye nyine, cyane cyane ibikorwa bigendanye no kwitegura ndetse no gutegura abasoda bagiye batandukanye. Amakuru atugera aravuga yuko benshi muri bo bakomeje kugenda barasabwa kwinjira mu bikorwa bya gisirikare, cyane cyane nk'ugwaruka, mu rwego rwo kugira ngo bakomeze kugenda barafatanya, bakomeje kugenda bararabira hamwe ingene bokingira umutekano nga muri kino gihugu c'u Burundi. Ibi biriko biravugwa canga se n'imyimenyerezo iriko iratangwa mu gihe benshi mu bakomeje kugenda baragaragara nga muri kino gihugu c'u Burundi nyine, cane cane nk'ababarizwa mu rwego rwo kwivuna abanzi, baragaragaza ubwoba bw'uko rero ingwano iriko irabera mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo ishobora gukomeza iratosikara, ndetse ishobora gukomeza gukwegera abanyagihugu mu gihe yamara kwegera neza neza ngaha ku mbibe z'u Burundi. Ni mu gihe bivugwa yuko kandi Uburundi bwama burakomeza kurungika cane cane ibikoresho bya gisirikare ku rubibe ruhuza Uburundi n'u Rwanda, ndetse no ku rubibe rurahuza Uburundi na Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo, mu bikorwa bigendanye nyine no kurabira hamwe uburyo bocungera umutekano. Ni mu gihe iki kibazo kigendanye n'umutekano cyama gikomeza kugenda kiribonekeza ku mbibe, aho rero nyine cane cane umwe mu bavugizi ba M23 yungerije Dr Oscar Barinda ahejeje gutangaza ko nyine bariteguriye neza gufata igisagara ca Uvira, ndetse akanagaragaza kuko byogenda kose ndetse nuko byomera kose ibyo bategura byose canga se ibyo batekereza byose biroza kuza gutuma ibintu byoza biza kongera gusubira ku murongo. Amenyesha yuko kandi azi neza ko ngo mu Burundi abarundi benshi ari bo bariko barafata cane cane nyine bafashe mu nda y'igisagara ca Uvira ndetse n'imbonerakure, bagaca amenyesha yuko igihe cyose isaha n'isaha nyine bashobora kuza gufata ingingo iyo ari yo yose, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Amakuru yihuta akomeza kugenda tugeraho kandi aravuga yuko imbonerakure ari zimwe mu bakomeje kugenda baragaragaza ndetse baranerekana neza yuko biteguriye neza gukomeza gucungera umutekano, ariko kandi ngo barafise ubwoba n'amakenga nyuma yo kubona uburyo bagenzi babo bama bariko baritwara canga se bakomeje kugenda barahura n'ibibazo biremereye cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba, nk'uko byuma biboneka. Muri kino gihe kandi hibonekeza ibikorwa bigendanye no kwiyeye no n'imyamamazo muravya ku kigenekerezo rya 21 Rusama 2025, umufundi w'indimo nyina w'imyaka 49 y'amavuko yarishwe bunyamaswa muri komine Mbuye intara ya Muravya hagati mu Burundi. Abikekwa ko rero nyine babikoze bokoze iryo bara n'imbonerakure baragirizwa ko rero ari bo boba baramunyuruje bamuca ibihimba borongera barica uwo muhisi nyine. Nubwo ivyo byarabaye biteye ubwoba n'agahinda, nta numwe arahagarikwa, bigatuma hibonekeza ukudahana muri rusange. Ubwicanyi bw'indenzarugero bwarahungabanyije komine ya Mbuye ni mu ntara ya Muravya hagati mu Burundi, aho rero Oscar Ndayisaba umuvyeyi w'abana batanu akaba n'umufundi w'indimo yishwe inyuma yo kunyuruzwa, mu nyuma nyine agatagugwa agakatakugwa ibihimba nyine. Amasoko yaho nyine yagiriza abanywanyi b'imbonerakure umuhare w'ugwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi kuva ari we nyine bakoze ubwo bubisha. Ku bw'umwe rero nyene mu babibonye byarabaye nyine yaravuze uko byogenze. Yaragize ati imbonerakure zine zirongowe n'uwitwa Jado niyo nkuru zoba zarafashe Oscar Ndayisaba ziramujana mu ishamba riri hafi y'uruzi mu Barazi. Aho niho nyine bamukubitiye bikomeye cane, hanyuma baramuniga bunyamaswa nk'uko rero bivugwa n'uwabibonye. Ku bw'ayo masoko nyine abo bicanyi boba baraciye baca umutwe rero muhisi hamwe n'ibihimba by'irondoka. Ubwo bubisha nyine bwoba bwarakozwe bagiriza uwo yishwe ko ari umurozi. Insiguro yama rero zarakoreshejwe mu kwihanira nyine kubapfa amatati canga se ku mvo zo politike. Mu Burundi kandi usibye ibibazo bigendanye n'imbonerakure, hama hakomeza kugenda hagaragara ibibazo bimwe na bimwe bigiye bitandukanye, cane cane ibigendanye no kutihanganirana mu vyo politike. Abanywanyi b'umugambwe CNL barakomeje kugenda baribasigwa ku rugero rudasanzwe, mu gihe bakomeje kugenda babibasigwa cane cane n'izi mbonerakure zibagiriza bimwe na bimwe bigiye bitandukanye, cyane cyane ku mvo z'ibikomoka kuri politike. Ni mu gihe imbonerakure zama zigaragaza ko nyine ndetse zikanatera ubwoba zikavuga yuko umuntu wese atazotora CNDD-FDD mu matora yimirijwe nga mu Burundi araba mu kwezi gutaha nyine azoraba iyajya, bakamenyesha ko bifuza ko CNDD-FDD igumana ibibanza byose. Birasa naho nyine ataye yindi mugambwe bashaka, nubwo baremeye abitoza ku giti cyabo urunani rw'imigambwe ndetse n'abandi n'indi migambwe imwe n'imwe nk'uko byuma biboneka. Hagati rero imbonerakure zirakomeje kugenda zikoreshwa mu guhungabanya umutekano, nyamara ntizice zirahanwa ibyo abanyagihugu bama barinubira, bakavuga yuko rwose bifuza ko iyi ntwara ya CNDD-FDD yakabaye iravaho byanze bikunze. Ariko kandi ku rundi ruhande abo muri CNDD-FDD bo bakama berekana yuko baragejeje Uburundi ku bintu byinshi. Tugaruke mu kanya turabira hamwe ibindi biriko biravugwa.